ja mina tänases ettekandes käsitlen siis soolistatud ametinimetusi eesti keeles . Täpsemalt tuleb juttu tädidest , onudest , tibidest ja kuttidest . keelekasutajate jaoks kutsuvad ametinimetused esile mitmesuguseid lisatähendusi , ehk et kui me puutume kokku mingi ametinimetusega , siis see sõna ei viita meie jaoks ainult ametile , vaid ka kõigele sellele , mis ametiga kaasas käib , ehk siis töökeskkonnale , töövahenditele , võib-olla ka riietusele , aga ka inimesele , kes seda ametit peab . niisiis tuleneb ametinimetus ajaloolistest , kultuurilistest , sotsiaalsetest , psühholoogilistest ja paljudest muudest teguritest  ja ka sugu on üks selline valdkond , mille kohta ametinimetused vaikimisi teavet sisaldavad . ehk et kui keelekasutaja puutub kokku ametinimetusega , siis tema teadvuses aktiveerub informatsioon selle kohta , millise soo esindaja on kõnealuse ametipidaja . ja see informatsioon on ajendatud isiklikest kogemustest , aga väga sageli ka eeldustest , muljetest või stereotüüpidest ehk see , mida on inimesed märganud , keda , millisel positsioonil töötamas või see , millised on nende stereotüüpidest tulenevad arusaamad selle kohta , et kes millistel ametipositsioonidel töötab . ja stereotüüpe iseloomustab asjaolu , et need väga harva vastavad tegelikkusele . Stereotüübid , mida nimetatakse ka kontseptuaalseks sooks , tulenevad üldistatud uskumustest tööalaste või sotsiaalsete rollide kohta , mis on suuremal või vähemal määral ühe või teise soo esindajale omistatud . ja ametinimetused on niisiis ka üks feministliku kriitika üks oluline siht , sest amet on üks selline valdkond , kus siis võim on ajalooliselt sugude vahel ebaühtlaselt jaotunud . Näiteks on parem ligipääs rohkematele ametitele olnud meestel . ja ametinimetustes , mis siis kajastab seesuguseid tasakaalutusi , on feministlik kriitika osutanud ka mõningatele ebasümmeetriatele . näiteks Paul Baker avastas inglise keele korpuse põhjal tehtud uurimuses , et meessooliitega terminid viitavad sagedamini prestiižikamatele ametitele , nagu congressman või policeman , samal ajal aga naissooliitega terminid vähem prestiižikamatele ametitele nagu washwoman või serving woman . ja kui ka oli selliseid naissooliitega vasteid , mis ka siis mainekamaid ameteid esindasid , siis nende kasutussagedus oli palju väiksem . Teatud sõnapaaride puhul läbivad just naistele viitavad sõnad nii-öelda tähenduse vähenemise või halvenemise . Näiteks samamoodi siis naissoo terminit sisaldav ametinimetus viitab madalama staatusega ametile , mistõttu ka inglise keeles näiteks on väga levinud termin cleaning lady , aga samal ajal ei öelda cleaning lord , ehkki need on tähenduse poolest samad sõnad , neid kasutatakse tiitlina . Lihtsalt üks osutab naisele ja teine mehele  ja ametinimetustes esineb ka üldistatud maskuliinsust ehk siis meessooliitega ametinimetusi , mida saab kasutada sugudeüleselt , viidates mis tahes soost tegijale . ja ametinimetused väljendavad ka traditsioonilist tööjaotust ehk et need üldistatud maskuliinsust esindavad sõnad on meessooliitega just seetõttu , et need kirjeldavad või väljendavad siis traditsiooniliselt mehelikeks peetud ameteid . ja eesti keeles on samuti siis soolistatud ametinimetused seotud traditsiooniliste soorollidega , miks me ütleme jahimees või kalamees või esimees , on just seetõttu , et tegu on nii-öelda mehelike ametitega , samamoodi medõde ja ämmaemand , vastupidi näiteks , viitavad traditsiooniliselt naiselikuks peetud ametitele  meeslõpulised ametinimetused katavad rohkem tegevusalasid just sellel samal põhjusel , et meestel on olnud ajalooliselt parem ligipääs rohkematele ametitele . ka eesti keeles on ametinimetustes üldistatud maskuliinsust ehk et esimees saab olla nii naine kui ka mees kui ka mittebinaarne inimene , aga esinaine seevastu saab olla ainult naine
soorollid mõjutavad ka sõnamoodustust, ehk et näiteks liitsõnade moodustamisel on domineerivam siis kasutada seda meeslõppu. Ja ametit tähistavates liitsõnades on peale naise ja mehe ka teisi sugu väljendavaid sõnu, näiteks nagu tädi, onu, tibi ja kutt. Mis ongi siis siin see ettekande fookuses. Vaatlesingi nimetatud liitsõnu 2021. aasta ühendkorpuse veebitekstide allkorpusest. Ma vaatlesin kõiki veebikorpuse tekste, ehk siis korpuse alla kuuluvaid mitmesuguseid kodulehti, foorumeid, blogisid, veebiartikleid ja muud. Otsisin Sketch Engineiga nimetatud lemmaga lõppevaid liitsõnu, laadisin andmed Exceli failin alla, vaatlesin sagedusi ja seda, missuguseid kategooriaid liitsõnad nende täiendosa järgi tähistasid, sorteerides sealt eraldi siis välja ametinimetuste kategooria. Ja ametinimetuste puhul keskendusin küsimusele, et milliseid ameteid tähistatakse ning kas see on naiste ja meeste puhul erinev. Samuti vaatlesin tädi ja onu lõpuliste liitsõnade näitel ka kasutusfunktsioone, mis sisuliselt esindab keelekasutajate motivatsiooni seesuguste sõnade valiku taga, kuna tegu ei ole tavapäraste või neutraalsete ametit väljendavate sõnadega, siis mis on see põhjus, miks keelekasutaja otsustab nimetada kedagi mingis rollis sõnaga tädi või onu. Ja ma valisin just need sõnapaarid, sest need viitavad eri vanuses naistele ja meestele ning esindavad vähem neutraalset, kõnekeelsemat, standardiseerimata keelekasutust. Ehk et kogu ettekandes ei keskendu nii-öelda tegelikele või ametlikele ametinimetustele, vaid sellistele, mis on rahvakeelsemad, mida naljalt näiteks töökuulutustest ei leia. Ja osaliselt põhineb ettekanne valminud käsikirjal. Ja tulemused kõigepealt üldiste sageduste kohta. Sõnesagedus esindab liitsõnade absoluutset esinemissagedust korpuses ja tüübisagedus näitab, kui palju erinevaid liitsõnu nende hulgas oli. Ja protsendid näitavad siin seda, kui suur osakaal oli üht või teist sugu väljendavatel sõnadel konkreetses rühmas. Ehk et tädi lõpulised liitsõnad moodustasid tädi ja onu lõpulistest liitsõnadest 52%, tibi lõpulised tibi ja kutt lõpulistest 49%. Ehk et sagedused olid siis naistele ja meestele osutavate sõnade puhul küllaltki võrdväärsed osakaalud. Ja ehkki ma keskendusin peamiselt siis ametinimetustele, siis oli veel kategooriaid, mida sõnad väljendasid. Näiteks tädilõpulised väljendasid sugulust, nimesid, vanust, iseloomu. Ega ma siin teie jaoks ei ole tädi tähistas siis ebaviisakat või ülbet klienditeenindajat. Välimus nagu botoksi tädi ja nii edasi. Onulõpulised tähistasid siis kasutaja nimesid erinevates foorumites, sugulust, vanust, huvitaval kombel ka loomi nagu põdraonu, siilionu, iseloomu nagu trillallaonu ja nii edasi. Tibilõpulised väljendasid välimust nagu skelett tibi, iseloomu nagu kädistaja tibi, rassi, rahvust, suhteid, vaateid ja nimesid. Ja kuttlõpulised väljendasid samuti suhteid, iseloomu, ka seksuaalsust, välimust, nagu rääbakutt, rahvust, elukohta ja muud. Ja vaatlesin eraldi ka siis ametinimetuste sagedusi ning siin väljendavad protsendid seda, kui suur osakaal oli just ametit väljendavatel sõnadel, ehk et tädilõpulistest moodustasid ametinimetused 53% ja tibilõpulistest 43%. Ehk et siin tuleb esile see vahe, et naissoole osutavate sõnade puhul oli ametinimetuste kategooria prevaleerivam. Ja märgin ka ära, et vaatluse all ei olnud ainult ametinimetused, vaid ka sellised sõnad, mis väljendasid ka hobisid, tegevust või üldiselt rolle.
ja siin on siis väike joonis , mis näitab tädi ja onu lõpuliste liitsõnade sagedamini esinenud ameteid . On siis näha , et tädi lõpulised liitsõnad ülekaalukalt väljendasid klienditeenindusega seotud ameteid , seejärel tervishoidu ning igasuguseid ameteid , mis on seotud lastega nagu õpetajad , kasvatajad või sotsiaaltööga nagu hooldajad . ja onulõpulised seevastu väljendasid korrakaitset kõige rohkem , seejärel ka tervishoidu ja klienditeenindust ja näiteks ehitus oli kategooria , mis tädide puhul ei esildunud ja samal ajal oli siis töö lastega või sotsiaaltöö iseloomulik ainult tädidele ja kus ei olnud onusid . ja mõned vähem sagedamini esinenud ametivaldkonnad , mida siin joonisel ei ole hetkel , on siis , olid siis kultuur , kunst ja meelelahutus nagu ajakirjaniku või jah , kirjaniku onu , meedia nagu ajakirjaniku tädi , äri ja ettevõtlus , teadus ja tehnika , mis esinesid ainult onude puhul , juhtimine , poliitika ja pangandus , töö loomadega , mis sisaldas siis farmitööd või loomakasvatust ja muu , kuhu liigitasin siis sõnad , mis väljendasid näiteks sõiduki juhtimist nagu bussionu või spordi tegemist nagu joogatädi või esoteerikat . ja siin on ka mõningaid näiteid . Piletitädi siis esindab klienditeenindust , valvuri onu korrakaitset , koolitädi töö lastega , trepionu on siin kontekstis siis trepipaigaldaja ehk seostub ehitusega . ja pangatädi ja pangaonu puhul täheldasin , et ehkki jällegi sõnad on peale vaadates samad , siis tähistavad erinevaid asju . et pangatädi sagedamini tähistas panga klienditeenindajat , aga pangaonu siis pankurit või pangaomanikku . ja tibi ja kutt  lõpuliste liitsõnadega esildunud ametid . Tibi näiteks ülekaalukalt väljendas meelelahutuse , kultuuri ja kunstiga seotud valdkondi , kus olid sõnad näiteks nagu modellitibi , kultuuritibi , bikiinitibi , aga ka pornotibi näiteks . siis kategooria muu , kus olid siis sõnad IT-tibi , mis tegelikult võiks seal joonisel olla ka IT-kategooria all , arstitibi , kontoritibi , kaptenitibi ja karjääritibi . ja veel küllaltki sagedaselt väljendasid tibilõpulised turundust , reklaami ja meediat ning klienditeenindust . ja kuttlõpulised seevastu esindasid muid valdkondi , kus olid siis sellised sõnad nagu karukutt , rollerikutt ja kaablikutt , kus siis sõna kaablikutt , mis tähistas kaablipaigaldajat , oli kõige sagedasem . ja seejärel siis ka sporti näiteks ja IT-d . ja jah , korrakaitse ja teadus olid siis valdkonnad , mis ei esildunud tibide puhul ja turundus , reklaam ja meedia ei esildunud onude puhul . siin on siis jällegi näiteid . see viimane näide siis illustreerib seda , kuidas sõna tibi , mis on siis algselt olnud sellise halvustava või solvava tähendusega , et seda võib , noh , on näiteid selle kohta , kus seda kasutatakse ka positiivses tähenduses , nimetades ennast tibiks või kedagi teist komplimendina tibiks , et sa oled äge tibi . et kuidas see negatiivne , see nagu illustreerib seda , kuidas negatiivne tähendus hakkab sellel sõnal pöörduma . ja kasutusfunktsioone ma vaatlesin viie sagedama tädi ja onu lõpulise ametisõna põhjal . Nendest ma valisin 100 lause juhuvalimi  ja vaatlesin siis , millises kasutuskontekstis nimetatud sõnad esinevad ja mis võib olla see potentsiaalne motivatsioon selle sõna kasutamise taga . ja näiteks tädi ja onu lõpulised liitsõnad väljendavad irooniat , mis oli tädide ja onude puhul pisut erinev . tädide puhul silmasin rohkem sellist varjatud kriitika või rahulolematuse väljendamist , aga
onude puhul just nagu jutule või lausele humoorikama konteksti andmist. Minu hinnangul on see juba küllaltki irooniline, kui üks täiskasvanud inimene ütleb teisele, kas tädi või onu. Ja kuna tädi ja onu on siis lastekeelsed sõnad, siis esines ka olukordi, kus räägiti lastest või kus lapsed ise rääkisid. Esines distantsi väljendamist, pehmendamist, familiaarsuse markeerimist, kus siis sõna esines koos omadussõnadega tore, vahva, sõbralik või kus kõneleja kirjeldas mingit isiklikku kontakti inimesega, keda ta nimetas sõnaga tädi või onu. Ka halvustamise või pisendamise või solvamise vahendina võib neid sõnu kasutada. Siin näitas just see mingi arstitädi väljendab sellist negatiivset hoiakut. Tädide puhul oli ka siis enese irooniliselt tädiks nimetamist ja ka otsesõnu sellist madalama staatuse markeerimist nagu lausesse. Kuidas saab Suusaliidu büroojuht niisugust juhmi juttu ajada, ta peaks kuskil koristaja tädi olema. Onude puhul esildus ka autodega seotud konteksti, kus sõna arstionu tähistas siis automehaanikut ja tädide puhul siis ka seksualiseeritust oli ühes näites. Need funktsioonid ei ole siin lõplikud, ma tõin välja võib-olla sagedasemad ja pisut huvitavamad. Ja kokkuvõtteks tädi, onu, tibi ja kutt lõpuliste liitsõnade osakaalud on võrdsemad, siis sõnade vahel, mis osutavad naistele ja meestele, võrreldes siis näiteks mees ja naine või poiss ja tüdruk lõpuliste liitsõnadega. Sooliselt markeeritud liitsõnad väljendavad stereotüüpe ja traditsioonilisi soorolle. Ja tuleb esile ka siis ametite sooline eristus näiteks selle põhjal, et naistele ehk siis tädidele omistatakse sagedamini selline hoolitseja roll või nagu ametid või rollid, mis on seotud lastekasvatamisega, aga meestele ehk siis onudele sellised autoriteetsemad rollid nagu politseid ja valvurid või siis noh, näiteks mehed tegelevad sagedamini ehituses kui naised. Sõna tibi puhul leidub tõendeid halvustava termini nii-öelda tagasivõtmisest, kus siis mingisugune rõhutud grupp siin kontekstis siis naised hakkavad seda halvustavat sõna ise kasutama ja see läbi muutub, et sellel on selline jõustav või võimestav efekt. Ja selgub, et sõna tädi läbib ametinimetustes siis tähenduse vähenemise, kus ta siis esindab sagedamini madalama staatuse ja palgaga ameti esindajat, mis on ka siis üks põhiline erinevus näiteks tädi ja onu lõpuliste liitsõnade puhul, et kui naine töötab mainekamal ametil, siis ei nimetata teda tädiks, mis on ka põhjus, mis näiteks valimis ei olnud selliseid sõnu nagu äritädi või professoritädi. Ja see näitab meile, et ikkagi mehi peetakse rohkem autoriteetsemateks, naistele omistatakse hoolitseja roll ja see läbi ka naist nähakse kuidagi teisejärgulisel sotsiaalsel positsioonil see läbi. Ehk et ka sellised nunnud sõnad pealt näha võivad meile avaldada palju huvitavat sugude positsioonide ning soohierarhia kohta. Aga minu poolt kõik. Nii, ja kas on tekkinud küsimusi, kommentaare esinäele? Aha, jah, palun. Ma alustaks ühe meenutusega. Ma arvan 1970-ndatest, kui ma olin väike ja käisin suvel maal ja siis naabri vanamees, ütleme niimoodi, ütles järjekindlalt kaupluse müüja kohta kaupmees, kuigi tegemist oli naisterahvaga. Aga isenesest väga huvitav ettekanne, aga
Ma tahaks teada sellist asja, kas on tehtud ka võrdlust, ütleme, tekstide kohta, kui palju näiteks seda tädi onu tibikutt on kasutatud võrreldes täiesti neutraalsete väljenditega. Neutraalsete all sa pead siis silmas. Ühesõnaga, noh, neutraalse automehaanik versus autokutt näiteks. Sellist võrdlust ei ole veel tehtud, et just kui nagu vaadelda siis neid ametinimetusi, mis ei sisalda sooliidetaga, millel siis võib veel olla mingi tunnetuslik sooline eristus küljes, et seda ei ole tehtud, jah. Ja et võib-olla sealt äkki tuleb mingisugune vahe välja ka, et mida veel iseloomustavad need tekstid, kus siis kasutatakse neid tädisid ja kutte ja niimoodi. Jah, võib-olla küll. No seda ma võin nüüd öelda, et seal valimis oligi põhiliselt siis sellised nagu blogitekste, foorumeid, kommentaare, netikommentaare, et ikkagi selline põhiliselt nagu kõnekeelsem sõnavara natukene või noh, standardiseerimata. Aitäh. Kas on veel mõtteid küsimusi? Mul on kommentaar. Et ametialade sotsioloogias on teada, et see professionaliseerumise protsess on selline, ametid ei püsi paigal, ütleme nii, et nad muutuvad aja jooksul. Ja näiteks õpetaja ameti puhul on toimunud selline feminiseerumine. Ma ei lähe sügavale, sa tead ise sellest. Et, kas näiteks koolmeistri sõna kasutust võiks ka uurida diakrooniliselt ja vaadata, et millal see ära kaob, kas see on kuidagi seotud näiteks õpetaja ameti feminiseerumisega, et koolmeister, kas kasutatakse naiste kohta ja nii edasi? Jah, ei ole ise uurinud, aga see kindlasti oleks huvitav. Sest seal on taustal see ameti nagu süsteemi muutus täielikult või üldse haridusmuutus. Siis, mis veel mul pähe tuli, oli võib-olla see plikkaja pois ka. Ja ma kohe mõtlesin varga poisi peale. Et see on ka tegevus. Vabandust. Ja, aitäh. Ja veel on üks küsimus siin eespool ka. Isegi kaks. Ja, Maria, ma olen. Aitäh, väga huvitav. Minul on võib-olla vormistuslik ettepanek, et selle kahe diagrammi peale ei jaotunud siis tibi ja kutt. Ja teine siis oli tädi onu. Ja tegelikult küsimus on see, et kas sellest, kuna need kahe diagrammi peal, siis ei tulnud välja või ma ei jõudnud jälgida, kas need nii-öelda ametirühmad on täiesti erinevad või kui suur ühisosa neil oli. Et kui tõesti panna nagu need neli sõna ühele diagrammile kokku, siis mitu ametirühma seal on kokku. Et see on selline vormistuslik asi, mida võib-olla kui käsikirjas saab veel korrigeerida, et see annab nagu sellise ülevaatlikuma pildi, et kui nad on kahe diagrammi peal, siis peab hakkama nagu võrdlema, et aha, siin on 8 ametirühma, siin on 7 ametirühma, kui mitu ühist neil on. Jah, paraku sellise 20 minuti jooksul tulebki nendest diagrammidest väga kiiresti üle vuri seda, aga nii palju ma võin küll öelda, et näiteks see klienditeenindus oli ikkagi küllaltki sage nagu nii tädide kui ka tibide puhul ja tibide ja kuttide puhul oli siis neid erinevaid ameteid võib-olla pisut vähem kui tädide onude puhul. Aitäh. Ja siis viimane kiire küsimus. Mul on kaks tähelepanekut. Esimene on see, et kas see või olla, et inimesed tihti vihskavad mingi sõna õhku, millele siis nii-öelda kuulaja peaks selle liha ümber panema. Et see võib-olla küll läheb psühholoogisse, aga et võib-olla tihti visatakse mingi tädi sõna õhku ja siis see, kes seda kuulab, see siis peab nüüd muputama, kas see nüüd on halva tooniga või hea tooniga. Et tema nagu oma peas siis paneb kokku, et mis asi siis nüüd on. Et siin oli ka väga raske aru saada, et kas siis oli halvustav või pigem soosiv. Ja siis kiiresti ütlen teise asjaga ära. Et siis ma tean, et tervishoius, tähendab kutse standardi järgi on olemas ainult tõde. Ei ole olemas metõde. Et isegi meessoost isikud, kes töötavad, nad saavad töötada ainult õdedena, et nad ei ole vennad ametlikult veel. Kuigi COVID-ajal ma kuulsin, et Pärnus katsetati seda, et meessoost
isikud, kes tegelesid COVID-i haigetega, olid linnas oli tehtud joonistatud silt, et nemad on nüüd vennad. Mm-hmm. Ja ma olen ka kuulnud ise isiklikult meessoost meditsiinitöötajatelt, et nad ei taha olla nimetatud vennaks, et neile meeldib olla õde. Et jah, ja. See on palju asju, mille üle arutleda kindlasti. Just, et saab edasi arutada varsti meil kohvipausi ajal ka. Aga praegu siis täname Elisabeti veel kord. Aitäh.